Prezidente Repúblika hakarak apoia uma ba komunidade vulneravel sira iha Biseu, Tilomar, munisípiu Covalima. Prezidente Repúblika José Ramos Horta akompaña husi asesór prinsipál asuntu polítiku Lere Anan Timur, hala'o vizita ba komunidade iha suku Beseuk, postu administrativu Tilomar, Covalima, hodi oferese sasán nesesidade bázika ba komunidade vulneravel hamutuk uma-kain 40. Ramos Horta hateten benefisiáriu ba sasán nesesidade bázika ne'e rekolla husi autoridade lokál sira no xefe Estadu mós prontu atu hadi'a uma benefisiáriu sira ne'ebé kondisaun la di'ak. Ohin lori de'it sasán ruma, ajuda umanitária ka, maka tuur hela ne'ebá, ha'u haree uitoan loos, i ema 40, ema ka família. Família 40, ema ita-boot sira mak identifika, ne'e, hanesan nesesidade liu ka. Maibé, se iha nesesidade nafatin, se iha balun ke hela uma aat, uma la di'ak, ha'u bele haree, ha'u matan. Tuir lista husi Prezidénsia Repúblika, ema ho defisiénsia no vulneravel sira iha postu administrativu Tilomar ne'ebé atu simu sasán nesesidade bázika hamutuk 150. Iha kuarta ne'e Prezidente Repúblika mós atribui sasán nesesidade bázika ba benefisiáriu 150 iha postu administrativu Suai Vila. Ekipa kobertura, GMN.